Lama no langma. Hai hinphano o Tiprasa kamio khe malkhung thangya. O Tiprasa rok ba saboni swraimung chajak, hwnkhe ba saboni swraimung nangjak. Chwng tini haino hai chini mangpili o norokno kubui mangpili phunukna hwnwi 48 Karamchara constituency bai khopjak Lalmohon kamio haiya khe ba Jangthung hwnwi sinijaknai je 1962 bisio Sir Komol Koloi ni visit khlai phuru sai manmani twi 1962 o plane crash wngwi thangmani, aboni sai phano tei hapung thaibrwi bakrubwi thangna nangkha, lama kwrwi, twi kwrwi, current kwrwi, aborok to bad siko. Haswkni kaui chini oroni o takhuk song malaria, diarrhea kwbangma rogi manjagwi kwlai tongbaikha. Chwng tini zero ground report nahara thangmani chini hao saikha chini team ni bwkhaktwi, phiyaba mohairokno nugwi chwng khairokha. Thuyamo bachai maya, thuyamo achukjak, kwbangma mohai mangpili kasai phaijak chini norok. Norok kwbangma nugwi mankhna mohai khe sak bachai maya romwi kwlaijak, sak hamnogo naijagwi maya, chana bagwi chana tongma bai hasik hasik kaui sakni kosto kosto hwnya kwrwi twlangna nango. Kwpal birmani o Tiprasarok aswk hapung hataino kaui mai twiwi, mai mon mon twiwi kalaio. O barja manjak, o haste hapang nukliya da abono. Tabuk sak jorabo kebo thangwi nainai kwrwi hwnwi sai khna rwkha. Nainai di o mangpili o bwswk uanamai singjak, hai khe ba chini o Tiprasarok tei bwswk beser beser kwmai tongo hai khe. Omo tini 48 constituency bai khopjak Lalmohon kamio, hai khe ba Jamthung hwnwi sinijakmani o kami. Nainai di norok chini mangpili o.